Hola, me llamo Angélica Toma. Hello, my name is Angélica Toma. Esta es mi evaluación del curso 4. This is my evaluation for level 4. Si estás viendo este video, eres del nivel 2. If you're watching this video, it's because you belong to level 2. Y has tomado un gran reto. And you have taken a great challenge. Eres candidato para nivel 3 y 4. You're a candidate for level 3 and 4. Personalmente, para mí, el nivel 3 me empujó a completar lo iniciado en los dos niveles anteriores. For me personally, what I initiated in level 3 helped me to complete what I've started in level 1 and 2. Yes. Ahora me siento como si tuviera alas. Now I feel like I have wings. Ahora puedo volar. I can fly now. En un sentido figurado. In a figurative sense. Ahora puedo crear. I can create. Ordenar, organizar. Organize. Puedo revisar mi visión. I can review my vision. El propósito. My purpose. Y usar todas las herramientas de multimedia. And use all of the multimedia tools. Y multiplicar lo que aprendí en la escuela. To multiply what I've learned at school. Y para lo que fui entrenada. And what I was trained for. Dar a conocer a través del arte a Jesús. Let everybody know through art about Jesus. Sí, acerca de Jesús. Yes, about Jesus. Porque Él es la razón. Because He is the reason. Y entonces puedo decir que puedo danzar el testimonio de Jesús. So now I can say I can dance Jesus' testimony. En la cruz y su victoria. In the cross and His victory in the cross. Y también mi testimonio. And also my testimony. De quién soy. That who I am. Y cuando danzo, danzo con identidad. So when I dance with identity. Con conocimiento. With knowledge. Y con revelación. And with revelation. Todo lo he aprendido en la escuela. Everything I've learned at school. Y también de ustedes, mis compañeras. And also from you all, my students and my companion students. También tenemos AP. We also have AP. Que nos ayudan. That help us. Y nos ayudamos continuamente. And we help each other constantly. Ya para terminar este video. To finish this video. No olvides seguir danzando para él. Don't forget to keep dancing for him. Muchas gracias. Thank you very much.